mae'n waniaeth y byddech chi'n gwybod mae'r penalty. Odych, mae'r penalty mae'r offence yn mwy difrifol, so chi'n gwybod y chwiban yn mwy ffyrm, achos bod y gêm yn mynd ymlaen, wrth bod chreuwyr ddim yn gwybod bod y offence wedi bod, so mae eisiau chi'n stopo. Gyda knock-on, rhan fwy ar amser mae'r chreuwyr yn gwybod bod knock-on wedi digwydd, so chi'n gwybod y chwiban sy'n eisiau chi'n gwybod bod y morffa. Pan ych chi eisiau yn y stand yn gryndo bwtio'r gêm o rygbi, so chi'n cyr eich llyged a gryndo'r chwiban, dyna chi'n gallu gweud y gwaniaeth rhwng knock-on, foul pass a kick gosp, foul play, dyna mae'r bôn, mae'r problemau yn mynd cyn ysglis. So, just bach waniaeth yw e, ond dych chi ddim mwythgyl chwiban yr un peth trwy gêm i gyd. Sy'n rhywbeth sy'n edrych chi nawr, gofynnwch. Signals body language. Dwi'n mwyn bwysig mae hwnna. Sa'ch chi'n mynd yn ysgol i chi? Nes dwi'n dosbarth a dweud bol. Na? Dwi'n mwyn bwysig mae body language. Bwysig iawn. Hmm? Bwysig. Pam? Achos, rhaid chi'n mynd glir. Os na chi'n glir, sy'n mynd glir yn mynd o'r eich chi'n rhagwyr. Os chi'n dangos gobl o'r language yn slymffol yn cael ei as, bydd y